أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang dihormati dan dikasihi ketua aku yang masih handsome lagi, masih muda lagi nampak, ketua imam dan semua dikasih sekalian, Syam juga. Alhamdulillah, mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena Allah masih memanjangkan usia kita sehinggalah malam ini kita dapat bertemu lagi. Walaupun Imam Syafi'i pernah berkata berapa ramai anak-anak kecil yang telah merasai kegelapan kubur. Artinya ada anak-anak yang masih kecil yang sudah mengalami, yang sudah merasai kegelapan kubur. Berapa ramai orang yang duduk di kedai kopi, di tepi jalan, di warung-warung, bersembang pasal politik, pasal artis, pasal proyek, dengan bergelak ketawa, tapi sebenarnya kain kafannya sedang ditenun, dikilang-kilang di India sana, di China sana. Ada pula setengah orang kain kafannya dalam kapan tengah dibawa sekarang, dan mungkin kain kafan kita pula ni sekarang duduk malam ni mungkin ada sudah di kedai kain, ataupun mungkin dalam masjid ni ada kotak-kotak untuk kita. Artinya bila-bila masa saja kematian akan menjemput kita tanpa kita sedar. Ada yang malam semalam sehat sembang, makan roti canai, cicah dengan kari kambing. Besok paginya hari ini sudah meninggal. Macam-macam lah kematiannya. Saya itu ada satu nasyid, boleh saya nasyid ya? Nasyidnya dulu-dulu punya 80-an. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang, dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa bukan kepalang. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit, ular dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menghimpit. Setelah dikubur baru menyesal, teringat diri membuat dosa, teringat diri tiada beramal, tak mungkin lagi pulang ke dunia. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit, ular dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menghimpit. Itu nasyid duduknya. Tapi lirik baik-baiknya menyentuh hati kita, ya. Yang minggu lalu
jam 7:30 pagi Datuk Janak telefon, Ustaz, suami saya meninggal, tolong datang. Kami datang uruskan jenazah suami Datuk Janak. Rupanya suami dia orang putih, orang England, dan jenazahnya panjang 6 kaki, rumah besar tapi penuh dengan barang, orang kaya kan. Jadi kafan di atas katil, katil tidak muat sebab katil itu 6 kaki, ngam-ngam, kepala ujung, kaki ujung, melintang. Jadi semua dikasihkan, mari sama-sama kita sentiasa mengingati mati. Sebab keranda, kain kafan sudah sedia nih. Ada yang di kedai, ada di masjid, ada di kilang. Tapi kalau di plastik, tak usah bimbang. Saat di plastik, bila dia dibom, mati syahid. Mati syahid tidak perlu kafan. Kita yang perlu kafan, ya. Di tempat kita kan ada kafan. Ya, kafan itu sentiasa tunggu kita. Baik, semua kalian bersama-sama kita bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebanyak mungkin. Mudah-mudahan dengan salawat itu Allah akan memberikan kita hidayah dan taufik dan juga mendapat syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, semua kalian, malam ini saya akan baca hadis tentang persiapan untuk solat dan juga mengenai sembahyangnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu ala uta ala kutibanil miski arahu qala yaumil qiyamah yarbituhumul awwaluna wal akhir rajulun yunadi bisalawati khamsi fi kulli yaum wal laili wa rajulun yu'ammul qauman wa hum bihi raduna wa 'abdan addan haqqallah wa haqqa maulihi." Rawahu At-Tirmizi. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 3 golongan manusia akan berada di atas timbunan kasturi pada hari kiamat. Semua orang yang ada, orang terdahulu atau terkemudian, kagum terhadap mereka. Mereka itu ialah yang pertama, seorang lelaki yang melakukan azan untuk solat 5 waktu. Yang kedua ialah seorang yang mengimami orang ramai sedangkan mereka senang hati terhadapnya. Dan yang ketiga ialah seorang hamba sahaya yang menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala dan hak tuan-tuannya. Hadis At-Tirmizi. Baik. Hadis ini menjelaskan tentang 3 golongan yang di akhirat nanti dia berada di timbunan kasturi. Kasturi ini adalah sebaik-baik wangian. Kasturi ini adalah wangian daripada keluar daripada rusa dipanggil pelanduk, rusa betina. Dia akan keluar wangian, ya. Itu kasturi. Yang kita beli kasturi hitam, kasturi putih itu bukan kasturi original. Kalau kasturi yang original, masya Allah. Kadang-kadang wangian itu disapu di mana? Di Ka'bah. Kalau mau Ka'bah tu. Kalau kita di masjid di umrah kan, nanti Ka'bah itu kita boleh cium. Di keling, wangian kasturi. Tapi ini kasturi akhir di surga. Jadi ada 3 golongan, 3 orang yang duduk di atas timbunan kasturi. Bukan wangian kasturi, di atas timbunan kasturi. Masya Allah wangi. Dan wangian kasturi di surga itu berpuluh-kilometer, ribuan kilometer boleh tercium wangian. Nah, tapi yang golongan nih
tiga golongan ni duduk atas kasturi itu, wangian tu timunan, masya Allah wangi. Dan orang yang awal kemudian yang sampai terakhir yang masuk surga melintasi orang ni semua kagum, semua tercengang, semua rasa apa tu, panggil apa tu, dengki, masya Allah hebatnya orang ini. Lalu ditanya Rasulullah sama mereka itu, kata Rasulullah yang pertama ialah seorang laki yang melakukan azan untuk 5 waktu siang dan malam. Artinya muazin. Siapa muazin tadi? Bilal. Pengurusi. Ini pengurusi sekolah. Ingat Bilal? Tidak ikut. Sehat. Siapa Bilal tadi? Dia. Bilal yang melakukan azan, muazin yang melakukan azan tiap hari, bukan maghrib saja. Tiap hari. Waktu sama 5 waktu. Yang melakukan azan dengan sepenuh ikhlas kerana Allah, lillahi ta'ala, bukan minta puji. Ada orang minta puji azan. Lepas azan yang kita tanya, sedap ke azan saya tadi? Dia tanya, okey ke? Sedap ke? Yang muazin yang ikhlas lillahi ta'ala, benar-benar kerana Allah Ta'ala, ia akan nanti dia akan duduk di timbunan kasturi, masya Allah. Artinya bila duduk di timbunan kasturi surga, artinya dijamin surga lah, jamin surga. Jadi orang yang muazin Bilal yang melakukan azan dengan penuh lillahi ta'ala, ikhlas kerana Allah Ta'ala, memang jamin surga. Ini jaminan daripada Nabi SAW. Nabi Muhammad itulah sadiqul masduq, kata-katanya benar dibenarkan. Kalau kata Nabi SAW, kamu ahli surga lah. Ada 10 sahabat yang dijamin surga kan. Artinya memang sah lah dia, memang pasti dia ahli surga ya. Jadi bila tadi yang pertama, bila tadi yang azan, lah azan lepas ni. Kalau berebut berazannya. Kemudian orang yang azan tu melakukan azan guna pembesar suara kan. Saya tu ada usaha supaya azan tu didengar supaya jauh lembah-lembah lain. Sebab sejauh mana suara itu boleh didengar, semua makhluk Allah yang lain, tidak termasuk manusia lah. Contohnya di hutan ni ada kera, ada macam-macam binatang dalam hutan ni, yang berbisa, tidak berbisa semua ada. Sungai pun ada ikan. Selagi mana itu suara azan bergema di tempat tu, seluruh makhluk Allah, hewan yang lain mendoakan kesejahteraan ke atas Bilal. Kasih gitu. Di sungai ini pun berapa ratus ekor ikan yang kecil-kecil kan. Oh, masya Allah. Untung dia tadi. Didoakan oleh makhluk lain. Itu di dunia. Di akhirat nanti dia duduk atas timbunan kasturi. Yang kedua kata Nabi ialah imam. Imam yang mengimamkan solat dan disukai oleh makmumnya. Ada juga yang tidak suka makmum. Contoh apa? Kemarin saya tengok dalam TikTok kan, sekarang YouTube tidak ramai orang tengok YouTube sekarang. Orang suka tengok apa? TikTok. Dalam TikTok tu budak kecil jadi imam. Imam, budak kecil imam, yang makmum belakang. Makmum semua yang tua-tua kan. Semua orang puji, masya Allah, sejuk hati ibu mengandung. Tapi kalau kita belajar hukumnya, kalau budak kecil boleh jadi imam, cuma takut dia belum tahu sah batal salat. Artinya kalau dia belum tahu sah batal salat, takut tidak sah namanya jadi imam. Contoh, pergerakan Allah subhanallah 5 kali, dia goyang sampai 4 kali, batal. Jadi kalau kita katalah dan mau anak itu jadi imam, pastikan anak itu tahu tentang hukum
sah batal solat. Yang keduanya, si anak tu bila anak kecil dia tidak belajar tasawuf, tajauh tasawuf. Dia hantam dia, dia cakap yang penting suara saya cantik, suara saya okey. Dia baca panjang-panjang. Makmum di belakang umur 60, 70. Ketar di belakang. Dah salah. Jadi imam yang disukai ialah dia tahu. Saya itu Nabi SAW bila mana sebelum dia jadi imam dia akan paling belakang. Dia pusing balik tengok semua jamaah. Apa tujuannya? Pertama saya pastikan semua jamaah tu tidak ada yang sakit kaki gaut, tidak ada yang tua sangat. Maka Nabi SAW baca pendek saja surah. Kalau waktu maghrib masjid yang besar, macam masjid bandaraya, masjid negeri, atau masjid yang menjadi persinggahan, penasang persinggahan kan, ramai orang musafir. Musafir mau cepat. Maka kalau tengok belakang ada musafir, ada nama musafir, bacalah pendek. Jadi musafir mau cepat lah ni, hujan lebat. Oh, imam baca panjang. Artinya imam yang tidak disukai oleh makmum. Makmum, imam ni imam ni tak faham. Jadi imam yang dimaksud sini imam yang disukai oleh makmum. Jadi imam tengok semua orang. Ada ramai itu. Kadang-kadang imam minta puji, kenapa? Ada. Mantang-mantang dia beritahu bacaan apa, macam-macam bacaan. Oh, lagi tak sepanjang. Tapi kalau masjid tu masjid negeri, masjid negara yang memang sudah jadi peraturan bacaan masjid panjang, itu tidak apa. Yang satu boleh tahu dia punya peraturannya, itu tidak apa. Ya, artinya imam yang disukai ialah imam yang sederhana, jangan panjang-panjang sangat. Itu imam kalau baca panjang, kalau minta izin, kita boleh malam ni panjang baca sikit panjang surah. Maksudnya boleh tak masalah. Itu tak apa. Ini tak bagi tahu langsung. Orang ya selalu jadi imam baca pendek-pendek. Tiba-tiba malam tu ramai orang jemaah. Ramai jemaah ada pun tunjuk apa nama? Dia tunjuk dia boleh hafal surah. Akhirnya tidak disenangi. Artinya imam yang disenangi dan sukai, maka dia duduk di atas himpunan kasturi. Masya Allah. Dan yang ketiga ialah hamba sahaya. Sekarang tidak ada hamba sahaya. Hamba sahaya ni tawanan perang. Macam kisah Abdul Wahab dijual, marah jual, itu kena istilah hamba. Istilah hamba ni yang jadi tawanan, ya. Jadi kalau dia hamba sahaja yang patuh dengan tuannya dan patuh dengan perintah Allah, macam kisah Rabi'ah Adawiyah. Adawiyah ni dia jadi hamba, dijual. Akhirnya jadi merdekakan, ya. Akhirnya dia jadi wali. Baik, kita mulai hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-imamu dhamin wal muazzin mu'minun Allahumma arsilil a'immatal waghfir lil muazzin. Rawahu Abu Dawud. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, imam ialah penjamin. Masih imam lagi nih, masih imam. Sementara muazzin ialah pemegang amanah. Allah memberikan petunjuk kepada para imam dan ampunkan para muazzin. Hadis Abu Daud. Artinya imam ni penjamin. Masalahnya macam mana? Macam ini. Yaitu kalau setengah-tengah, macam contoh mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi kalau imam tidak wajib baca Fatihah. Kalau Syafi'i lepas habis baca Fatihah, imam baca Fatihah, kalau baca balik ya. Tapi bagi imam mazhab Hanafi dia tak wajib. Yang menjamin, yang tanggung bacaan tu imam. Jadi apalah jadi bacaannya lagi sujud rukuk dia kata baca. Jadi imam tu penjamin. Saya itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana soal itu salat berjamaah,
Ya. Pertama sekali Allah nilai imamnya. Imamnya dia khusyuk. Imam itu khusyuk dalam solat. Masya Allah dia khusyuk. Maka seluruh jamaah yang solat dalam berjamaah itu dikira sebagai khusyuk semua. Khusyuk semua. Itu imam kena betul-betul khusyuk, ada jamin. Jadi artinya kalau solat berjamaah Allah nilai imam dulu. Imam khusyuk, maka semua makmum yang di belakangnya dikira khusyuk dalam solat. Walaupun yang makmum itu Allahu Akbar. Allah lupa pula kunci motor baru boleh tu. Allah baik. Ayah. Ini kan nanti nak pergi jatuh terandok imam belum baca panjang sudah. Walaupun imam makmum lain berkhayal, ya berkhayal. Khayal buat rumalah, khayal macam-macam berkhayal. Itu disebut sebagai apa itu? Lalai. Oh ini muslim alladzina hum salatihim sahun. Mereka wailah bagi orang yang lalai dalam solat. Walaupun makmum lalai. Kadang-kadang dia macam-macam dia ingat waktu sembahyang. Tapi imam tu khusyuk, maka dianggap semua solat itu dalam khusyuk. Tapi katalah kalau imam tidak khusyuk, maka barulah dilihat dalam jamaah tu kalau ada seorang yang khusyuk maka dikira khusyuk baginya solat berjamaah. Itu apa ni siapa meninggal itu Suhaimi Sa'ad, artis tu kan, dia banyak buat nasihat rupanya. Di antara nasihat Suhaimi Sa'ad ialah tentang solat berjamaah. Orang yang duduk sembahyang seorang solat di rumah kah, di bilik kah, di pejabat kah, seorang hanya dapat satu pahala. Tapi orang yang solat berjamaah dapat 27 pahala. Katalah kalau dia satu hari 5 waktu kan, solat di rumah 1, 2, 3, 4, 5 dia dapat. Tapi kalau dia solat berjamaah 27 kali 5 berapa? Berapa? 100. Ya siapa? Banyaklah 100 lebih pahala berjamaah. Jadi rugilah kalau kita tidak berjamaah. Saya itu kata Ustaz Abu Samad, kalau lah berapa? 100, 275, 135, masya Allah banyak kan, 5 waktu. Dan siapa yang solat berjamaah pasti dikira dia Allah bagi dia khusyuk. Imam khusyuk, okey, lepas. Kalau imam tak khusyuk, makmum khusyuk, seorang lepas. Katalah imam pun tidak khusyuk, makmum tidak khusyuk, maka akhirnya ditengok demi saf. Allah perintah malaikat supaya tengok saf. Kalau saf itu lurus, maka dikiralah khusyuk. Pemurah Allah, pemurah Allah. Jadi saya itu kita kena solat, kena lurus barisan. Keimalannya waktu rakaat pertama lurus, bila bangun yang kedua lari dia punya garisannya. Nah, saya itu sunat kita tengok balik dia punya tumit ini bagus nih, ada garisan, senang tengok kan. Baik, jadi imam itu adalah penjamin, manakala muazzin itu adalah pemegang amanah. Amanah dia panggil orang, yaitu bagus dia punya peranan muazzin. Saya itu bagi imam kalau dia sentiasa ikhlas menjadi imam, tunaikan dia punya tanggungjawab, Allah akan bagi dia petunjuk, hidayah, petunjuk. Artinya Allah dia akan pimpin hati dia sentiasa dalam kebenaran, sentiasa tidak hati dia terjaga. Tapi bagi muazzin pula Allah ampunkan dosa dia. Jadi macam-macam cara Allah mengampunkan dosa seorang.
dengan istighfar, ya? Istighfar, minta ampun, ya? Berdoa. Satu lagi dengan cara tadi, bilalah muazin, Allah akan hapuskan dosa dia. Kalau dia apa tuh, dia ikhlas. Yang kedua lagi, Allah ampunkan dengan orang yang pergi masjid itu, langkah pertama pahala, langkah kedua penghapusan dosa. Artinya tidak perlu istighfar. Kalau pergi masjid, maka Allah ampunkan dosa. Baik, kemudian Nabi SAW bersabda lagi, An Jabir bin radhiyallahu anhu anna Rasulullah SAW qala idza thawba bis salati fatihat abwabus samai wastujibud du'a. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu ya kan, bahwa Nabi SAW bersabda, apabila dilakukan iqamah, ini kena iqamah sudah nih, untuk sholat, maka dibuka pintu-pintu langit dan doa dikabulkan. Waktu iqamah dikumandangkan, dilakukan, maka pintu-pintu surga dibuka dan doa makbul. Saya itu kalau iqamah jangan laju-laju. Allah laju sempat orang berdoa. Jadi kalau iqamah itu karena jalan laju. Saya itu kalau dulu kalau iqamah di mana? Di umrah di masjid Marina apa semua. Iqamah dia tidak panjang, tidak laju. Allahu akbar. Berhenti. Asyhadu an la ilaha illallah. Berhenti. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Qad qamatis salati qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Waktu di iqamah dosa ditampun. Bagi orang yang tidak yang duduk di shaf itu berdoa. Minta apa? So waktu itu doa dimakbul. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkan dosaku. Ampunkan dosa. Ya Allah, ya Tuhanku, sembuhkan penyakitku. Sama. Ya Allah, murahkan rezekiku. Ya Allah, berkatilah umurku, panjang umurku. Sampailah, walaupun boleh kita berdoa waktu qomat. Itu yang qomat, jangan laju-laju, macam mau kejar. Ya, insyaallah ya. Kalau yang azan pasti qomat, jangan laju. Sebab bagi peluang orang lain berdoa. Itu pintu-pintu surga terbuka dan doa makbul. Ada masa-masa makbul, ya. Pertama waktu iqamah makbul. Yang kedua lepas asar, antara asar dengan maghrib pada hari Jumat makbul doa. Malam Jumat makbul. Mulai daripada maghrib sampai fajar makbul. Kata Imam Syafi'i ada 5 malam yang makbul doa. Pertama malam Jumat. Yang kedua malam nisfu Sa'ban. Yang ketiga malam hari raya Idul Fitri. Yang keempat malam Aidil Adha. Yang kemuncaknya ialah malam Lailatul Qadar, 5 malam. Ya. Tapi dalam masa-masa yang lain, di antaranya ialah waktu qomat. Doalah, minta panjang umur, minta anak jadi cemerlang, minta anak jadi anak yang salehah, memberikan sholat 5 waktu. Doa supaya istri sentiasa muda, boleh juga. Suami sentiasa muda. Sebab kalau muda, sentiasa muda kan. Kampung kita ni sentiasa muda, kota kampung sentiasa muda. Jadi seronok berusaha dengan orang muda, ya. Baik, jadi itu qomat, ya, qomat. Kemudian An Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqul
man tawadda'a fa ahsana wudu thumma kharaja 'amidan ila salati fa innahu fi salati kana ya'milu ila salati wa la yaktubu lahu bi ihda khutwaya khutbaitihi hasanah wa yumha 'indahu bil ukhra sayyi'ah fa idza sami'a ahadukumul iqamah fala yas'a fa inna a'zamakum ajran adukum dara qalu lima ya Aba Hurairah qala min ajali katsiratil khuta'ah rawahu Imam Malik. Baik, sehingga Abu Hurairah mengatakan bahwa Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang mengaih wudhu ambil sembahyang dan memperelokkan wudhunya, kemudian dia keluar menuju ke masjid, keluar rumah, semata-mata untuk salat, maka sungguhnya dia terus menerus mendapat pahala salat selama dia berkekalan dalam tujuan yang sama, dan juga ditulis untuknya untuk satu pahala untuk satu langkah, dan dihapuskan satu kesalahan dengan langkah yang satu lagi. Apabila sholat kamu dengan iqamah, maka janganlah dia berlari. Sesungguhnya orang yang paling banyak ganjaran antara kamu ialah orang yang paling jauh rumahnya dari masjid. Murid-muridnya bertanya, kenapa wahai Abu Hurairah? Beliau menjawab, karena banyaknya langkah. Hadis mutawa Imam Malik. Baik. Jadi untuk ke masjid adabnya ambil wuduk di rumah, bukan di masjid, ya. Boleh juga di masjid, tidak masalah. Tapi kata Nabi SAW, siapa yang keluar rumah, berwuduk di rumah, barulah ke masjid, maka sepanjang jalan daripada pintu rumah sampai ke masjid itu dikira dapat pahala sholat. Belum sholat lagi dah dapat pahala sholat. Jadi kalau kita tidak berwudu di rumah, berwudu di masjid, tak dapat pahala, tidak dapat pahala sholat. Pemurah hanya Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga orang yang berwudu dengan sempurna, semua sempurna lah, semua betul, ya. Dicelah-celah, dibasuh semua, tidak cincai-cincai. Pernah banyak di masjid kan, kalau kita tengok orang Jumat mencincai, air di sini masuk di muka orang. Cincai itu artinya diperhati betul, daripada atas, kalau tangan, kemudian dibasuh balik. Ada orang bodoh nih, basuh ini daripada atas ni, basuh sampai atas ni, pusing ini, pusing balik. Jangan dibuka, artinya tangan melekat di kulit. Kalau terbuka jadi takman. Betul, sebelah bersama 3 kali buat dengan sempurna, bukan cincai. Ini kadang-kadang lap betul, lap. Saya itu di antara cara untuk khusyuk dalam salat, tengok waktu wuduknya. Kalau wuduk dia macam kelang kabut, salat pun dia akan kelang kabut. Tapi kalau wuduk dia tepat, tapi kata Nabi SAW, ada orang yang dikira membazir ketika berwudu. Macam mana membazir? Mentang-mentang air daripada masjid ni, percuma kan? Jangan gitu. Dia buka habis, lambat-lambatnya, terutama di masjid-masjid yang ada bil air tu, kecilan, agak-agak boleh kumpul air tu. Ini pas buka bersama baru buka ni, baru sising baju, baru air sudah turun. Itu pun membazir, tertipu. Dia ingat dapat pahala dia, rupanya mendapat murka daripada Allah. Membazir. Kalau yang wuduk pastikan buka dulu semua ni. Kalau yang panjang buka dulu semua, buka dulu, topi buka dulu, baru pasang. Ini pasang dulu baru buka. Termasuk yang tidak sempurna, ya. Jadi kata Nabi SAW, siapa yang wudhu dengan sempurna di rumah, kemudian barulah ke masjid, maka sepanjang perjalanan antara rumah dengan masjid diberi pahala salat.
Kemudian setiap langkahnya, langkah pertama pahala, langkah kedua penghapusan dosa. Itu kata Nabi, orang yang paling afdal, paling semuanya, orang yang paling banyak ganjaran antara kamu ialah orang yang paling jauh rumahnya. Macam kisah apa? Sya'ban lah. Ada nama sahabat Nabi namanya Sya'ban. Nah, Sya'ban dah lama aja lah ni. Ramadan tinggal tak sampai hari, 4 hari tak sampai. Ya. Nama dia Sya'ban. Sya'ban ni selalu kalau sembahyang dia paling hujung, dia tepi depan. Sebab di depan ni kebiasaannya sahabat yang hebat-hebat, ya. Sayyidina Umar, yang lain semua, Abu Bakar, Ali, semua semuanya yang paling hujung. Tadi dia istiqamah situ, tidak lari. Satu waktu subuh Nabi SAW tengok belakang, Sya'ban tidak ada, tiada. Tapi tahu sekejap tunggu Sya'ban sampai. Sya'ban tidak pernah miss, tidak datang, tidak pernah dia masuk, tidak pernah. Tetap dia ada situ walaupun dia rumah jauh. Tapi pagi itu Sya'ban dia muncul, akhirnya Nabi SAW jam kita solat, bila pun iqamah. Lepas solat subuh, Nabi tanya, siapa di kalangan antara kamu ni yang tahu mana rumah Sya'ban? Kata seorang sahabat, saya tahu wahai Rasulullah. Kata Rasulullah, jom kita pergi ziarah Sya'ban. Rasulullah bilang rumah Sya'ban, Masya Allah, jauh rumah Sya'ban. Sampai ada sahabat tu dia punya jubah ni melekat ni, depan belakang melekat, mandi penuh. Sampai rumah Sya'ban sudah matahari sudah panas. Bila sampai rumah Sya'ban, Nabi bagi salam, Assalamualaikum, jawab oleh seorang perempuan. Nabi tanya, adakah rumah Sya'ban? Kata wanita ini, betul, ini rumah Sya'ban, saya isteri dia. Dia tanya, mana Sya'ban? Sya'ban meninggal. Meninggal sebelum subuh meninggal. Lalu Rasulullah pun dengan sahabat urus jenazah Sya'ban sampai habis. Waktu Rasulullah mau balik, isteri Sya'ban tahan, wahai Rasulullah, ada satu yang persoalan dia cakap tentang Sya'ban. Sya'ban waktu sebelum sakaratul dia menjerit, kenapa tidak semua? Kenapa tidak baru? Kenapa tidak jauh? Lalu Allah buka madih kepada Nabi SAW perihal ketika Sya'ban nazak. Lalu kata Nabi SAW, waktu Sya'ban, kita kenapa tidak semua? Sya'ban satu hari ada seorang pengemis datang ke rumah Wisalam. Sya'ban tengah meminum, musalapan dengan segelas air susu dengan sekeping roti. Datang minta sedekah, minta minum, minta makan sekali. Sahabat, jom masuk. Sya'ban minta isteri dia satu cawan lagi air Sya'ban yang satu susu tu dia bagi dua, salin. Kemudian roti yang ada makan ni patah dua, satu untuk pengemis tu. Karena kata Nabi, kalaulah kenapa Sya'ban menjadi kalau kenapa tidak semua? So waktu sakaratul maut Allah perlihatkan Sya'ban surga untuk dia kembali, untuk dia. Rupanya Sya'ban ahli surga. Tapi waktu Sya'ban nomor atas ada satu surga yang lagi hebat, lagi besar. Kata Sya'ban malaikat, wahai malaikat, atas tu siapa punya? Kata malaikat, kalaulah waktu kamu bagi sedekah orang pengemis tu, bagi semua susu tu, bagi semua dia punya roti, itu surga untuk kamu. Tapi oleh kerana kamu bagi separuh-separuh, ini tempat kamu lah. Kata sahabat, kenapa tidak semua? Jadi tahap pertama. Yang kedua, kenapa dah jadi kenapa tidak baru? Kata Rasulullah, waktu Sya'ban pergi masjid, jauh rumah jauh. Sya'ban pergi masjid masih sebelum subuh, 2 jam sebelum subuh dah jalan kaki.
Satu hari Sa'ban jumpa seorang lelaki kesejukan di tepi masjid. Sa'ban yang jauh, dia bagi pakai baju dua lapis. Yang lama tu di luar, banyak debuan. Yang baru yang baik, yang baru tu di dalam. Sa'ban buka yang baju di luar tu bagi orang tu pakai. Kata Rasulullah, waktu Sa'ban duduk surga, dia tengok sebelah kanan, ada surga sebelah kanan yang lebih hebat. Sahabat tanya malaikat, untuk siapa tu? Dia cakap, kalau lah kamu dulu baju-baju yang baru tu kamu bagi dia, kamu bagi yang lama. Yang baju baru bagi yang baru untuk dia. Itu untuk kamu. Kata sahabat, kenapa tak bagi yang baru? Isteri sahabat tanya, yang ketiga tu, ya Rasulullah, dia jadi kenapa tidak jauh? Kata Nabi SAW, waktu sahabat tengok sebelah kiri, atas tu ada surga lagi yang lebih hebat. Sahabat tanya, untuk siapa tu? Dia kata malaikat, kalaulah kami dulu, kalaulah rumah jauh lagi daripada sekarang ni, yang jalan berjam-jam tu, kalau jauh lagi, itu untuk kamu. Kata sahabat, kalau tidak jauh lagi. Itu orang yang jalan jauh, ini Nabi SAW hadis ni, orang yang paling apa kata Nabi tadi hadis tu, semuanya paling banyak ganjaran di antara kamu ialah orang yang jauh rumahnya daripada masjid, tapi dia di masjid. Rugilah kita nyambung sini dekat itu. Supaya bagus. Jauh. Dan ada selain yang disebut dari situ. Kata Nabi SAW, kalau di masjid jangan panjang langkah, pendek-pendek langkah. Sebab langkah pertama pahala, langkah kedua penghapusan dosa. Kalau motor dia boleh kontrol, kan? Saya ada macam tu, kereta macam tu. Tapi langkah boleh diatur, ya. Kata Nabi SAW, hendaklah jangan langkah lepas selang, dusun. Kasih lepas selang. Jangan dipanjang langkah, sepele langkah. Sesuatu. Okey, jadi semua Islam kita sambung nanti akan datang ya. Panjang lagi nih, banyak lagi hadis tentang solat ni. Mudah-mudahan hadis yang kita baca tadi itu semua dari Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita dapat hidayah dari petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala dan menjadi panduan kita semua. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma awsil sawaba ma qara'na kabbarna wa subhanahu ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam jilatan fi syarafihim wa ila hadrati ali wa ashabi sayyidina Rasulullah ajma'in wa ila arwahi a'imma mujtahidin wal ulama il amilin wal fuqaha al muhaddisin wal qawl fasiqin sanadi sufi wa hakim tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma arhamna wa hamdina wa rahmat Muhammad wasturna wasturina wa sallallahu alaihi akhirah. Allahumma aftah alaina wa ala zurriyatina fatah alifin allati la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Rabbana ya Rabbana fansurna ala al-qawmil kafirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik datang dari Allah SWT. Allah itu datang daripada diri saya sendiri. Aku qul hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa li sa'il muslimin fastaghfiruh innallaha ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.